Azul fell-awen. Anṣuf s yinelmaden d tnelmadin n lbak n 2024 di tutlayt n tmaziɣt. S tezmert imekli-nwen, ssarameɣ di tezmert yelhan i tellim. Ihi ass-a ad nkemmel deg uḥric n tiktiwin, ad nexdem iliẓri wis sin, tikti di dqiqa. Ass-a ad nemmeslay ɣef yisem ara d-yili di tazwara n tefyirt, tasleḍt-ines. Ilaq ad teḥṣum d akken tasleḍt n yisem ara d-yili di tazwara n tefyirt llant snat. Tamenzut ad yili d aseɣru arumyig, tis snat ad yili d anamal n usentel. Aweqt i d-yettas d aseɣru arumyig. Ad nefk amedya, d anelmad i yuran aḍris. Ad neɛreḍ i wakken ad nesleḍ awal anelmad, acku d netta i d-yusan d isem n tazwara n tefyirt. Anelmad d isem amalay asuf, addad ilelli, d aseɣru arumyig. Ayɣer i d aseɣru arumyig? Acku yusa-d deffir n d n tilawt. Ihi cfut ɣef tesleḍt tamenzut. Yettas-d yisem di tazwara n tefyirt d aseɣru arumyig mi ara d-yili deffir n d n tilawt. Ad nɛeddi ɣer uḥric wis sin, yettas-d d anamal n usentel mi ara d-yili weḥd-s kan di tefyirt. Lmeɛna-s ur telli ara deffir-s d n tilawt. Ad d-nefk amedya, anelmad yura aḍris, dayi anelmad d isem amalay asuf, addad ilelli, d anamal n usentel, acku yusa-d weḥd-s kan, ur d-telli ara deffir-s d n tilawt. Ihi d snat-ayi i d tisleḍt n yisem ara d-yili di tazwara n tefyirt, ssarameɣ tegzim-d akken iwata, ur tettut ara ad tezzuzrem akk d yimeddukal-nwen, i wakken ula d nutni ad gzun akken iwata. Sya ɣer yiniẓri i d-iteddun, ssarameɣ-awen tazmert, tumert, d wayen akk yelhan di tudert. Ttḥadaret iman-nwen akked wid tḥemmlem. Tanemmirt.